Gaka James Nyatogo konyora umubasokano wasoko wa enkuruime iyo yamwirete ere kuruara omugongo asibona atari konyara gukora gasi endeyonsi nigobona bereka wesokia na kuru kuburia guchiase muntu nde bwensi obwate omoyobo gokonya na basamaria baya akwene kiabu na nkomo konya bare na kumusira anene ase okumwagachira enyumba iyo atayire buna yabeire gutaguka asibo igo atabwati nonya nebinto byokorara nigatebi iniga borigo kuboria se asabanto komokonya iro nerabe gakoba ase aragi yako bwatikana nembure yegenderete gutwa sauta buna nigo enyumba yaye embura egotwa muri keito Mildred Momanyi namange amateye mokorwa ase kenyoro kya Nyaura ime ward ya Kisii Central county ya Kisii nigo ereno kogania gwagachirwa enyumba ase omugaka James Nyatogo oyo obwate emyaka 53 oyo omenyete ase nyumba yo yesire kugwa ase atabwati nonyane kyo akwebisia nase gwikira bona iga atabwati nonyane familia ase agoteba nigo anyorete omubasokano asa gwete engoroime eyo yeretere gutwara omuchando ase omubero yebuna akoerera Asia nene noboremi kubuni gokwane ubosunu mwako gatano so kubunika ega najite gwetega ntamanyereti ngurubuni ibonere mira bunka gumbi kere na gumbi nkatangani umutwe na magoko bono ngarara obaka mambi asa igari ngakendo no kendo boganzwa bono nchandegete mugongo oyo turigokora mirimo gikubeke gukorra nkuria bono imbwato bakongwaso ubwenge asanga buna ya bono salito ba chinguru angana ari gutwara chinguru nyena ari gokora kebarua angana ari guchenje nyumbe ngombe ke nyumbe ngao bono ngurunchiyo nabere iga bono nabera ngwere mali gosebe munere obo kendo bole gari kwena bubumbwate baka bole gage kubaimi bole paka ga mugongo bono butikongokora tindikorara nebintu bigwebisia ari timbwati ingene tire na ngwebisia nakarangeti umuntu akangete myaka gitentanya ikubara James nigo agoteba okore marakwaya nigo koirire ere gusinyo gukora egasi nonya yo kurabya asebono amenyete ekorokana kubabuna urusana ururuire nonya ne chingenda insekoba asayu nyumba ngaboka mabike gobokindu nali bururu ngagete naende nkirete nguta nkomako alirongo asa mabati iguru egera maimi ngonga guruguru ngo embebeye bayegwirike kali gotama egitego magungwera likali sende ni rambole tamako iga narana yasira naruna ya ase agenda gochi bono mwizo na lingo borangi byangenda gochi matali rango ntwirango nona kamanu aka umutoye chakuri nyako nalisa aboliro libwaterere tomatengo borangi ekeningi tata ngorangire umwana tata njorore gocho kuri gante goteningi tindi sabolirete bono ntoze kumbira nero lakini okobano wele nigo aene kiribuna nabwate emetemekeigo erakonye asobwagachi ase kulinde asabire abasamaria bayawesokia na komokonya anyore enyumba kamotengaro munakalina kamotege ni kararo si nyumba bono sida pesa teyo ndarentero umuntu ngaki ngomuntu nchulime no musingiga mwanchega na mumbekera gasaiga nyamoko nyara nyeko nyarikana anchiri nyano no ingina lindi kwereire litakondo tamaraba gusendi tamaraba naliko nyoro mu MC mintoga Wilfred yoge manyeni ne gabana ya nende muske simbarati bankonye se baranyare kubaranje nyego sene kanyumba mna kubarambekere bona abantu akamuna karega naliko nyora nonye se kan nimbekere no nyumba no bunyumba na inchega nyako nyora akambeza ni kunde masika bono tagenda ande Anchiga kigankonye ase chinga kiecho nigo amate yaye boigo nigo yasabire abarayikorwa ensemo iyo kubakonya elindo mugako yo anyore ekyo akogokera atwango sababa bagambe baito abana baminto nonde bwensi otoigwete segekeke oranya kabeko kaboko so komokonya karangeti ebisi kabati sekamote karamentero no yabwatega eraro selwe gesago senera na ba monto ese kenyole ke Nyaura maya ko anda chanda nere ntu amaete chikura bona banda bwende batorigere libaranga ki omochio nyarebe ngakiore rinde na ntu na itura nyoro gosirwa korua saba minto rinde tanyoro kokonyeka korua kuripoteria egetaseni kya Ndizi TV letariane Mildred Momanyi.